Hey dears, welcome back to this episode. আজি মই তোমালোকৰ সন্মুখত কি লৈ আহিছো সো তোমালোকে থাম্বনেল দেখি চাগে গম পাইছা যে স্যাৰ আকৌ এইটো ভিডিও আকৌ দি দিলে স্যাৰে কথা হেতু নহয় সো হেতুত অলপ ভিডিও কোৱালিটিটো মানে বেয়া আছিল মানে দেখাই না যায় অলপ আগৰ ভিডিওত অলপ ডিস্ট্ৰিক্ট কম আছিল আজি মই তোমালোকক অলপ ডিস্ট্ৰিক্ট বঢ়াই পেলাই পাৰ্ট 2 কলেজ চলে গুটি কেইটা ডিস্ট্ৰিক্টৰ অসমৰ সকলো ডিস্ট্ৰিক্টৰে এমসিকিউ মই একেলগ কৰি পেলাই এটা ভিডিও তোমালোকক মই দিবলৈ চেষ্টা কৰিলো ঠিক আছে আৰু মাষ্টাৰ টেক্সটবুকৰ এমসিকিউ গোটেইকেইটা ডিস্ট্ৰিক্টটো থাকিবই কেইটামান কম আছে হেতু বাদ দিয়া গোটেইকেইটা ডিস্ট্ৰিক্টটো এনেকুৱা নহয় আচ্ছা বাদ দিয়া যে হোক আৰু এটা কথা মই তোমালোকক একদম খাটাংকে কৈ দিও সো ইয়াৰ বাদে মই নহলো 500ৰ ওপৰত 600ৰ ওপৰত হ'ব এমসিকিউ তোমালোকক দি আছো আৰু ইয়াৰ বাদে বেলেগ এমসিকিউ মানে এক্সামত নাহে বুজি পাইছা তথাপিও মই অলপ ডাউট যদি তোমালোকৰ থাকে মই কৈ দিও 45 টু নকো 40ৰ ওপৰত তোমালোকৰ এমসিকিউ কমন পঢ়িবই ঠিক আছে তেনেহলে বলা বেছি লেকচাৰ নামাৰি ভিডিও পিনে আগবাঢ়ো যেহেতু ভিডিওটো লম্বা 12টা কথা কৈ দিও মই হিমান এক্সপ্লেইন মানে নকৰো মই জাস্ট এনসাৰ কেটা দেখুৱাই যাম তোমালোকে জাস্ট এন্ড ফোকাস কৰি চোৱা ঠিক আছে আৰু মন প্ৰতি চাওক আৰু কোনোবাই যদি কয় যে পিডিএফ একচুয়ালি পিডিএফৰ দৰকাৰ নাই তোমালোকে ভিডিওটো এবাৰ ভালদৰে চালে ন মন মানে স্ক্ৰিনশ্বটৰ নিচিনা ব্ৰেইনটোৱে কাম কৰিব আৰু পৰীক্ষাত বহাৰ লগে লগে তোমালোকৰ মনত পৰি যাব যে কোনটো কি আছিল যদি এটা দুটা হেতু বেলেগ কথা মই কৈছো 40ৰ ওপৰত থাকিবই তোমালোকে আৰু তো নিজে সকলো মানে তোমালোকে পঢ়িছাই আৰু যিকেজন ষ্টুডেন্ট দ্বাৰা একদম বহুত টেলেন্টেড হয় মই হেকজন ষ্টুডেন্টক নকও যে ইউটিউব ভিডিও চোৱা হয় কাৰণ তোমালোকে অলৰেডি A to Z পঢ়িছা এনেকুৱা ষ্টুডেন্ট আছে অলপ দুৰ্বল হেকজন ষ্টুডেন্টে অলপ ধ্যান মন প্ৰতি চোৱা ঠিক আছে তোমালোকে যদি 40 প্লাস হয় এটা ভাল হ'ব তোমালোকে যদি হেকেটা সাবজেক্টৰ এমসিকিউ চোৱা নাই সো গোটেইকেটা সাবজেক্টৰ এটোৰে দিছিলো কোৱেশ্চন এটোৰ অলপ প্ৰবলেম আছিল আগতে দি দিছো আৰু এতিয়া ডিস্ট্ৰিক্ট অলপ বঢ়াই দিছো যিকেটা চোৱা নাই সব ভিতৰত গৈ গোটেইকেটা এমসিকিউ পাই যাবা আৰু সকলোকেটা চাই লোৱা ঠিক আছে অংক বিজ্ঞান ইংৰাজীও আছে আৰু এটা কি আছিল সোশ্যাল সায়েন্স সকলো আছে আচ্ছা বলা ভিডিওৰ পিনে আগবাঢ়ো প্ৰথম ডিস্ট্ৰিক্টে কি আছিল যে কামৰূপ মেট্ৰো দা কামৰূপ মেট্ৰো কোন আছে তোমালোকে প্ৰেজেন্ট দিব পাৰা এন্ড ৰেজ ইউৰ হ্যান্ডস এন্ড অলৰেডি কভাৰ যে আমি ফৰ্ম অলৰেডি কামৰূপ মেট্ৰো ঠিক আছে বলা প্ৰথম কোৱেশ্চনটোৱে কৈছে যে কি কৈছে কোৱেশ্চন নম্বৰত কৈছে যে চুজ দ্য কাৰেক্ট অপশনস ফৰ দ্য ফলোইংস এক নম্বৰত কৈছে এণ্ড দ্য ষ্টৰী এ লেটাৰ টু গট এ ভাঞ্চ অফ কুকছ ৰেফাৰ্ড টু শুদ্ধটো হৈছে পোষ্ট অফিচ এমপ্লয়িজ সাইড অপশন আছে চিলড্ৰেন অফ দ্য ভ্যালি আদাৰ ফাৰ্মাৰ্স অল দ্য এবভ পোষ্ট অফিচ এমপ্লয়িজ শুদ্ধটো 3 নম্বৰত আছে পোষ্ট অফিচ বলা পিছৰ কোৱেশ্চনত কি কৈছে দ্য ইমিডিয়েট ৰিএকশন অফ দ্য পোষ্ট মাষ্টাৰ অন সেয়িং দ্য লেটাৰ ওয়াজ ডেট শুদ্ধটো হৈছে লাভ হোল হাৰ্টেডলি যে হোক যদি অলপ সলপ মানে স্পেলিংত ভুল হয় ডোন্ট মাইন্ড দেয়াৰ ঠিক আছে পিছৰ কোৱেশ্চনত চোৱা ইট ওয়াজ এ সেলিব্রেশন অফ সাউথ আফ্ৰিকাস ফাৰ্স্ট ডেজ গভৰ্নমেন্ট শুদ্ধটো হৈছে ডেমোক্ৰেটিক নন ৰেচিয়েল নে ৰেচিয়েল হ'ব যে হোক তোমালোকে চোৱা কোৱেশ্চন অলপ সলপ যদি ভুল হৈ যায় যে পিছৰ কোৱেশ্চনটো চোৱা oppressed and the oppressor in the chapter Nelson Mandela long walk to freedom are robbed of their শুদ্ধটো হৈছে humanity তাৰ পিছৰ কোৱেশ্চনটো চোৱা how much area of course is covered by evergreen rainforest শুদ্ধটো হৈছে 30% তাৰ পিছৰ কোৱেশ্চন হলে বলা there is a island of Nisargadama near course which can be reached through a rope bridge শুদ্ধটো হৈছে 64 acre তাৰ পিছৰ কোৱেশ্চনত কি কৈছে চোৱা যে tea was mainly drunk and urine was medicine during which session is the best tea produced as in the chapter tea from Assam শুদ্ধটো হৈছে the sporting session what was Bailey's favorite pastime শুদ্ধটো হৈছে গোটেইকেইটা যে to stand at the front of the doorway and look into the street মই গোটেইকেইটা নকম স্পিৰিট কৈ আছো all of the above মানে গোটেইকেইটা শুদ্ধ ঠিক আছে তাৰ পিছৰ কোৱেশ্চন হলে বলা কি কৈছে যে hoye did কলা গানটা কি জয় did কলা ভেৰি কলা don't mind just the mele so hoye did Bailey find the omen repulsive শুদ্ধটো হৈছে all of the above গোটেইকেইটা মানে শুদ্ধ ঠিক আছে তাৰ পিছৰ কোৱেশ্চনত কৈছে choose the correct meanings of the italist words from the given alternate মানে যেকেটা মানে ইটালিক মানে তেৰা বেকা কৈ দিছে হেকেটা শুদ্ধটো কি হ'ব নহয় মানে ইয়াত মানে সাইড অপশন দিছে শুদ্ধটো ক'ব লাগে মানে ডেছ দি আছে যি হোক মানে শুদ্ধটো ওলাব লাগে মানে ডেছ বাব লাগে যে প্ৰথমটো কৈছে যে even what is deep in one's conscience শুদ্ধটো দিছে in inner sense of right or wrong এক মিনিট এটা কথা কও বাই চান্স এটা দুটা যদি ভুল হৈ যায় তোমালোকে ন যদি এটো কমেন্টত দি দিয়া গোটেইকেইটা একেলগে মই পিন কৰি দি দিম বুজি পাইছা মাইন্ড ঠিক আছে তাৰ পিছৰ কোৱেশ্চনৰ বলা ফাইনালি এ chevron
Several cabron of impala jets left শুদ্ধটো হৈছে f a turn in the shape of a b তাৰ পিছৰ কোৱেশ্যনত কি কৈছে যোৱা The most laid-back individuals become converts শুদ্ধটো হৈছে relaxed there's a bender called out in high-pitched voice মানে এই যে এইটো দেখিছা না ইটালিক মই আগতে কৈছিলো ইটালিক কে যিকেইটা ওয়ার্ড দি আছে সেইকেইটাৰ উত্তৰটো ক'ব লাগে মানে এইটো উত্তৰটো হৈছে sailor I will remember I will কি হ'ব So here শুদ্ধটো হৈছে C number coping they sweat and whine about their condition শুদ্ধটো হৈছে cry in a world of possession শুদ্ধটো হৈছে to one materialistic things ঠিক আছে তাৰ পিছৰ কোৱেশ্যনৰে বলা পিছৰ কোৱেশ্যনত কি কৈছে How does the caged tiger react to the visitors? শুদ্ধটো হৈছে he ignores them. What mania do human beings suffer from? Mania of possessing things. What did Custer do to the pirate? শুদ্ধটো হৈছে at him. ঠিক আছে পিছৰ কোৱেশ্যনত কি কৈছে চোৱা Name the poet of the poem The Bell Poem John Berryman. What should Amanda not do to her soldiers? শুদ্ধটো Hans. Give the rhyming words. Rhyming words or শুদ্ধটো কেইটামান ক'ব লাগে যে the rhyming words of kiss. Kiss ৰ উল্টাটো কি হৈছে race. উল্টা মানে rhyming word হৈছে race উল্টাটো নহয়. The word the rhyming with wagonৰটো হৈছে dragon. ঠিক আছে dragon. The word the rhymes word feet হৈছে straight. তাৰ পিছৰ কোৱেশ্যনত কি কৈছে alternative যে What was followed fast and the anthemic thrill of the day শুদ্ধটো হৈছে sight of a man with automatic pistol in his hand. In that story, a question of trust. Where was the safe hidden? Drawing room. শুদ্ধটো হৈছে কি drawing room. Why was it a bad time of wander about in London without clothes? It was bitterly cold. শুদ্ধটো হৈছে number it was bitterly cold in the story the hack driver শুদ্ধটো হৈছে $2 তাৰ পিছৰ কোৱেশ্যনত কি কৈছে যি হওক this time is required to learn a new language শুদ্ধটো হৈছে must choose the যি হওক don't hanger this অথবা after মানে ঠিক আছে তাৰ পিছৰ কোৱেশ্যনলৈ বলা কি কৈছে অলপ স্পিডত ক'ব লাগিব যদি তোমালোকৰ বুজাত অসুবিধা হয় পোষ্ট কৰি চাব পাৰাও বহুত লম্বা হ'ব 1 ঘণ্টা 1.5 ঘণ্টাই হৈ যায় নেকি যি হওক মানে গোটেইকেইটা ডিস্ট্ৰিক্ট মই দিবলৈ চেষ্টা কৰিম all a summer so I dress here for month and new to be হল নেকি হ'ব যে would have been কি হ'ব would have been when I want to meet my friend he does a book reader উঠলাটো কি হ'ব was reading এটো মই কৈ দিও যেতিয়া মই গৈছিলো মোৰ ফ্ৰেণ্ডক দেখা কৰিবলৈ তেতিয়া তেওঁ পঢ়ি আছিল তাৰ মানে was reading past continuous ঠিক আছে তাৰ পিছৰ কোৱেশ্যনটো কৈ সোৱা he has just said my son will be back on Monday শুদ্ধটো হৈছে he has just said that his son will be back on Monday the shopkeeper said to me where is your car the shopkeeper asked me where was my car they have left the town শুদ্ধটো হৈছে the town has been left by them can you do something here শুদ্ধটো হৈছে can something be done by you ঠিক আছে তাৰ পিছৰ কোৱেশ্যনলৈ বলা হয় he saw the snake he ran away শুদ্ধটো হৈছে one seeing the snake he ran away ইয়াৰ পিছৰ কোৱেশ্যনটো হৈছে he is rich he felt sad despite having rich he felt sad ঠিক আছে তাৰ পিছৰ কোৱেশ্যনলৈ বলা কি কৈছে I lose my messages very often. ইয়াত কি আছে lose দিব লাগিব যে lose I lose my messages very often. যে হোক তাৰ পিছৰ কোৱেশ্যনলৈ বলা August 15 is a historic day for India. তো সকলোৱে জানো ৰিৰাইট এটো শুদ্ধ আকৌ পুনৰ লিখিব কৈছে I have visited the museum last year. I visited the museum last year unless he does come so I shall not go unless he comes I shall not go পিছৰ কোৱেশ্যন হল for good যে হোক he left India for good লগাই ফেলে কিবা এটা সেন্টেন্স কৰি কৈছে ঠিকই কৈছিল তাৰ পিছত stand by my friends stand by my through the difficult times ঠিক আছে তাৰ পিছৰ কোৱেশ্যন হলে বলা আজি তোমালোকৰ কোৱেশ্যন চাব লাগে তেনেহলে চাই লও এবাৰ কি প্ৰবলেম আছে মই তো অলৰেডি এইবিলাক ভিডিও দিছো লং কোৱেশ্যন শৰ্ট কোৱেশ্যন সব বট কোৱেশ্যন আজি যি লাগে তোমালোকক মই কোৱেশ্যন দি দিছো যদি কাৰো কিবা এতে অপত্তি থাকে ক'ব পাৰা মই তোমালোকৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম পিছত আহিছে ধুবুৰী ডিস্ট্ৰিক্টৰ পৰা কোন আছা
Present দিব পৰা sir me already from Dhubri district. I like Dhubri district. So as why did the postmaster decide to reply to Lance's letter? Huddotto said to keep Lance's faith in God. Lance compared the quantum of damage of his confield with the answer flag of locust. Huddotto had the piece of question. So why did Lance expect the downpour to come from northeast? There's a bunch of crooks. Choose the option that does not call it যে হোক এইটো প্ৰব্লেম হৈ আছে চাগে with a bunch of correctly শুদ্ধটো আছে bunch of island তাৰ পিছৰ কোৱেশ্যনলৈ যোৱা which is a country's greatest wealth according to Mandela it's purple পিছৰ কোৱেশ্যন কৈছে Mandela learned the meaning of courage from শুদ্ধটো আছে brave comrades cinema কথা মনে পড়ে গেছে নাকি but this decades of oppression and exploitation of the black produced heroes like Dash and Dash Oliver Tambo Walter Sisolas Fisher question what was it that the nation needed to be liberated from all of the above the water name of course is the Kodagu the best time of the year the visit to course is September to March most important question the area of Nesargadama 64 acre This refreshing 30 from Assam has been brought to us by Arab Kumar Datta. Tea came to Europe into most important 16th. ঠিক আছে কিমান চনত আহিছিল 16 পিছত কৈছে the sporting period of tea last from May to July. How much money did Billy pay for her to end from journey 60 pay for her ঠিক আছে যে হোক 60 paise 60 paise what was Billy's teeny wish to ride the bus where should the tiger be lurking in shadow the cats do her to catch the deer where is the tiger's strength locked behind the bars Why does Amanda dream to be an orphan? The avoid nagging. How is silence described in the poem Amanda Golden? Where does the poet wish to live with the animals? The poem Animals is composed by Walter Whitman. What has the boy lost his ball? Pisar question bola ki koise je how Pisar question koise so how does the boy react at the lose of his ball শুদ্ধতৰ মানে গুটি কেটা all of the above ঠিক আছে তাৰ পিছত কোৱেশ্চন বলা a dime is equal to 10 cent এটো most important question হয় the name of Belinda's dog was mustard Max entered into Azabel rooms through the mender who according to Azabel was knocking at the door the waiter most important question eto bharva di thake the waiter how long had Horek been studying the house at Shortberg Grange to say 2 weeks kiman 2 weeks where was the theatrical company shop situated Drury Lane je hok saba what do you mean by eccentric শুদ্ধটো আছে uncommon what was Bill's real name Oliver Lutkin choose the right determiner জানাই তো RCC আর লগত এটা পাওয়া লাগে কারণে n I received much help from my friends the busy person has little time to waste all of time না থাকে হ্যাঁ choose the right preposition শুদ্ধটো আছে in ঠিক আছে পিছৰ কোৱেশ্চনৰ বলা কি কৈছে The happiness consists from speaking the truth. The sheep is bound England. Who say for choose the correct from the hook. The ball had range before you reached school. If he
had come, I would have helped him. So who was laughing at the belly? Kone hahisil, the bus conductor who was going on a bus journey just to fulfill her dream. Balli. Write the adjectival from the sinus shy. Which word in the phases means the same as shining, gleaming? What can you tell about the conductor from the text? He was funny. মোৰ নিচিনাই চাগে, ময়ো নাজানো কেনেকুৱা ফানি কৰি আছোঁ। যিয়ে হওক, ডোণ্ট মাইণ্ড, যদি বেয়া লাগিছে কৈ দিবা দেই, নয়াৰে ধেমালি নকৰোঁ। চোৱা কুৱেশ্যন কেইটা চাই দিয়া এবাৰ। কুৱেশ্যন কেইটা তোমালোকে এবাৰ এটা কাম কৰিবাচোন, ফেষ্টিভেল, ডিচিপ্লিন, ষ্টেণ্ডাৰ্ড এণ্ট্ৰি, ফেভৰেট বুক, চাৰিটা ভালদৰে চাই যাবাগে। যদি আছে ভাল কথা, যদি নাই পৰা পঢ়িবা আকৌ। কামৰূপৰ পৰা কোন কোন আছা? raise your hand, me already from কামৰূপ। আহা প্ৰথম কুৱেশ্যনটো কি কৈছে? টি কেম ফ্ৰমটো সকলোৱে জানে, সৰি আগতে পাইছে। মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট সেইকাৰ কাৰণে 16th century who was a বুদ্ধি ধৰ্ম এন এনচিয়েণ্ট বুদ্ধিষ্ট এচেটিক, ঠিক আছে, এচেটিক হ'ব। মহেশ্বৰ এ লাৰ্জ ফ্ৰেছ ৱাটাৰ ফিছ abound in this water, শুদ্ধটোতো হৈছে যে known salty water। যি হওক, এইটোত মোৰ অলপ চেল্টি ৱাটাৰ নে নন, এইটো আছিল নে ফিল্টাৰটি? আচ্ছা, যদি এইটোৰ পৰা এইটোত অলপ কনফিউজ ৰাখিবলৈ মই দি দিছোঁ। যি হওক, এ ফ্লাগ এ লোকাষ্ট উড হেভ লেফ্ট মোৰ দেন দিছ, এই শুদ্ধটো হৈছে হেলষ্টনছ। দ্য কমন ৰেচ অফ দ্য এৰাবছ এণ্ড দ্য Kurds is called কুপিয়া নে কুপিয়া হ'ব লাগে। নেলছন মেণ্ডেলাছ ইনগ্ৰেশ্যন 10th May 1994। যি হওক, লম্বা কুৱেশ্যনটো তোমালোকে চাই দিয়া। মানে এইটোৰ লগত কোনটো এটো শুদ্ধ নে আৰটো শুদ্ধ, নে এটো শুদ্ধ নে আৰটো ভুল, নে আৰটো ভুল নে এটো ভুল, নে আৰটো শুদ্ধ নে দুইটাই শুদ্ধ দুইটাই ভুল, সেইটো কৈছে। তোমালোকক মই আগতে ভিডিঅ' দিছিলোঁ অসমীয়া ইংৰাজী, মানে সকলোতে বিজ্ঞান চিজ্ঞান বোলে সকলোতে এনেকুৱা কুৱেশ্যন আছে। ইয়াত চোৱা, এটো ভুল দুইটো ভুল, মানে যিয়ে হওক তোমালোকৰ এইটো শুদ্ধটো তোমালোকে ক'বাচোন কোনটো হয়। তাৰপিছত কুৱেশ্যন কৈছে হু ৱাজ ৰিয়েল চাটাৰবক্স কি আছে? বেলিছ আণ্ট। তাৰপিছত কুৱেশ্যনটো কৈছে দ্য নেশ্যনেল এন্থেম দ্য ষ্টেম ৱাজ চেং বাই দ্য ব্লেকছ, মানে আফ্ৰিকাৰ মানুহৰ কথা কৈছে। গ্ৰিফিনছ বডি বিকামছ দ্য ট্ৰান্সপাৰেণ্ট এজ এ শ্বীট অফ গ্লাছ, শ্ব'জ দ্য ৱৰ্ড হুইচ ৰাইমছ উইথ ড্ৰেগনটো ৱাগনটো আগতে পাইছে। হু টুক দ্য জুৱেলছ দ্য ওমেন, হোৱাট ৱাজ লেঞ্চছ উইচ টু ঘট মানি। এইটো মানিও হ'ব লাগে, এইটো হ'ব লাগে, কিন্তু মানিটো অলপ বেছি, মানিৰ পাৰ্চেণ্ট বেছি, সেইকাৰণে মানিটো আগতে দি দিছোঁ। যিয়ে হওক, দ্য পয়েট অফ দ্য বল পয়েম ডিচাইড নট টু কণ্ট্ৰল, যিয়ে হওক ইট উইল বি অফ ওৱান ইউজ। তোমালোকেতো কুৱেশ্যন চাই আছা ন? তাৰপিছৰ কুৱেশ্যনত কি কৈছে চোৱা, যি হওক 14 নম্বৰটো চাই এইটো চি। 15 নম্বৰটো কৈছে হোৱাট দ্য এনিমেলছ প্ৰচেছ বথ, গোটেইকেইটা এ আৰু বিটো কৈছে। আমাণ্ডা য়াৰ্নড ফৰ ফ্ৰীডম, হোৱেৰ হেজ দ্য বয় লষ্ট হিজ বল হাৰ্বাৰ, হোৱেৰ ডিড হৰেক টেক হিজ গ্লভছ, শুদ্ধটোতো হৈছে কি? টু লাইট দ্য লাইটাৰ, চেলেক্ট। ইয়াত এ আৰু আৰ আকৌ দি দিছে, কোনটো শুদ্ধ কোনটো বল। ইয়াত কৈছে চোৱা, বথ এ আৰু আৰ দুয়োটা মানে কি কৈছে? এ এণ্ড আৰ টু, মানে দুইটাই শুদ্ধ। আৰ ইজ দ্য কাৰেক্ট এক্সপ্লেনেশ্যন অফ এৰ এক্সপ্লেনেশ্যন মানে শুদ্ধটো হৈছে আৰ, ঠিক আছে। পিছৰ কুৱেশ্যনলৈ গ'লা, হোৱেৰ ডিড দ্য বেলি হোৱেৰ ডিড বেলি নট গেট অফ দ্য বাছ ফৰ চাইট চিং, শুদ্ধটো হৈছে শ্বি ৱাজ এফ্ৰেইড। ইন হুইচ ইণ্ডিয়ান ষ্টেট ইজ প্ৰাঞ্জলছ হোম, এইটোতো আছাম সকলোৱে জানে, মানে তোমালোকৰ এইটো মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যন হয়। মই একচুৱেলি MCQ কেইটামান নিদিওঁ, তথাপি মই কৈ আছোঁ কাৰণ বাৰ মাৰি আছে। ডেপথছ অফ অপাৰেশ্যন ক্ৰিয়েট, এইটো হৈছে হাইটছ অফ কেৰেক্টাৰ। হোৱাট মেড বেলি লাভ অন, এইটো বাৰ মাৰি আছে, এইটো চাব ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। দ্য চাইট অফ এ ৰানিং কাউ, যি হওক। তাৰপিছত কুৱেশ্যন কৈছে হু ৱাজ একচুৱেলি নকিং এট দ্য ডৰ, এইটোতো সকলোৱে জানে, এইটো ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। ৱাইটাৰ, মেক্সৰ ঘৰত কোন সোমাইছিলে? ৱাইটাৰ, পুলিচ নহয় আকৌ। হাউ ৱাজ এজেবলছ ফিজিকেল এভাৰেঞ্চ ফেট এণ্ড শ্লপি, হুইচ প্লেচ ৱাজ ন'ন এজ দ্য চেণ্টাৰ অফ দ্য থিয়েটাৰ ৱৰ্ল্ড, ড্ৰুৰি লেণ্ড। হায়াৰ ডিড দ্য নেৰেটৰ, শুদ্ধটো হৈছে ওৱান ৱাৰ্ডছ হিল। হাউ মাছ, এইটোতো 70 সকলোৱে জানে।
পোষ্টমাষ্টাৰে মানে কথা কৈছিলে যেন এ প্ৰিজনাৰ অফ হেট্ৰেড টেক্স ৱে ফ্ৰীডম অফ মেন দ্য এইটো মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট হয় 75 যে পিছত কৈছে দ্য বেষ্ট ছেছন ভিজিট ক্ৰছ এইটো মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট বাৰ বাৰ হৈ আছে ছেপ্টেম্বৰ টু মাৰ্চ হোৱাই ৱাজ প্লেয়িং দ্য ৰোল অফ হেগ ড্ৰাইভাৰ অলিভাৰ লুটকিন হোৱাই ডিড এজেবল কাম ফ্ৰম এইটো বস্তু ইম্পৰ্টেণ্ট হোৱাট ৱাজ হুৰিক কলাৰ এলাৰ্জিক টু স্মল অফ ফ্লাৱাৰ্ছ হু ৱাজ দ্য অথৰ অফ দ্য ষ্টৰি এইটো মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট ফুড ইম্পৰ্টেণ্ট উইদাউট ফুটপ্ৰিণ্ট without feet age how far was new million 40 kilometer currency of Lotkin American countries none of the above এটা নয় pound or rupee dollar এটাতে এটা নয় যে হোক তার পিছৰ কোৱেশ্যনত কি কৈছে স্যাৰ যে শুদ্ধতৰ শো মানে ৰেপ এনিমেলছৰ মানে এইটো কৈছে যে এইটো শুদ্ধতৰ মানে কি হ'ব শো হোৱাট ৱাজ দ্য টাইমিং অফ দ্য আফটাৰনুন নন লুড টেকেন বাই ভিলেজ মাদাৰ 1 to 4 দিছ ইজ ডেছ মানে দ্য এনিভাৰ্চাৰী এনে ডাঙৰ ডাঙৰ বস্তুৰ কথা দিব সকলে জানে খালি আপেলছ এইটো মেনি হ'ব বহুত আপেলছ দিছে ন আপেলছ মেনি ঠিক আছে মানে এনি তোমালোকে এটা সহজ ট্ৰিক দি দিওঁ যদি প্ৰশ্ন মতে এক্সন আৰু নট থাকে এনি মাৰি দিবা যদি এনি থাকে বুজি পাইছা চলা আগত লৈ যাওঁ দ্য মেইন ডাইট কি হ'ব ফ্ৰম বিং ড্ৰিংকিঙৰ ফলত মৰি গৈছিলে ড্ৰিংকিঙৰ পৰা চ' ব্লেক শ্বিপ মেনছ এ বেড পাৰ্চন ইন দ্য ফেমিলি ঠিক আছে পিছৰ কুৱেশ্যনত বলা যি হওক দুটাটো মানে কোনটো লগত মিলাই পেলাই ক'ব গৈছে ঠিক আছে চি নম্বৰটো কি কৈছে শুদ্ধ নহয় কোনটো লগত কোনটো মানে সেইটো কৈছে চি নম্বৰটো শুদ্ধ ইন প্লিজ লিচেন টু মাই এডভাইচ ডি তাৰ পিছৰ কুৱেশ্যনলৈ বলা যি হওক শুদ্ধটো হৈছে দিছ ৰোড লিডছ টু দ্য পোষ্ট অফিচ দ্য কাৰেক্ট টেনশ্যন চ' কুৱেশ্যন কেইটা চাই দিয়া অ'কে তাৰ পিছৰ কুৱেশ্যনলৈ বলা কভাৰ কৰিব লাগিব হা বহুত লম্বা হৈ গৈছে 22 মিনিট পাৰ হৈ গৈছে ঠিক আছে যি হওক এইয়া আমি আহি গ'লোঁ বিশ্বনাথলৈ অলপ চাহ খাই লৈ বিশ্বনাথত ৰখি পেলাই নাই চাহ নাখাওঁ দিয়া তোমালোকৰ লেট হ'ব মই তোমালোকৰ কাৰণে সময়টো নষ্ট কৰিব নিবিচাৰোঁ বলা প্ৰথম কুৱেশ্যনটো কি কৈছে লেঞ্চুছ হাউচ দ্য চিটি সকলে জানো অন দ্য টপ অফ দ্য হিল লেঞ্চুছ ছিংগল হপ ৱাজ ইট দ্য হেল্প অফ গড লেঞ্চুছ ৱাইফ ৱাজ প্ৰিপেয়াৰিং কি চাফৰ আছিলে এ ফ্লাগ অফ লকাছ যি সকল এ ছোৱাম অফ ইনচেক্ট লেঞ্চু ৱৰ্ড টু গড 2 লিটাৰ according to Lensu the post office employees were a bunch of crooks apartheid was a political such conductor the clerk was sworn in as the second deputy president according to Mandela Dev's operation required to create freedom fighters Mandela's idea about his boyhood freedom was it was just in illusion Mandela was overwhelmed with a sense of history tar pisor question holo bola ki koise for decades what had been the sense of the union buildings tar pisor beautiful cause is compared to be a piece of heaven tar pisor question cause is famous for all of the above goti gota kone famous and zero evergreen rainbow most important 30% mahasar is fish the long black coat je hok etu to is kufia etu hodo to is dinamar none of this tea was first drunk in Assam প্রথম গত কৈছিল drunk in Assam there were legend about the many tea came to Europe in the 16th century আহিছিলে the second sporting period is from May to July the second sporting the conductor of the bus the dead valley road was Jolly তাৰ পিছৰ কোৱেশ্যনটো বলা কি আছে দ্য মোষ্ট ফেচিনেটিং থিং ফৰ ভেলি ৱাজ শুদ্ধটো চোৱা ইফালে আছে যে দ্য বাছ ট্ৰেভেলিং বিটুইন হাৰ ভিলেজ ইন দ্য টাউন বেলি কালেক্টেড এ সাম অফ ডেজ ফৰ দ্য বাছ জাৰ্নি 60 पैसा कितना पैसा 60 पैसा सो द करेक्ट आंसर মানে এই যে ডাইৰেক্ট ইয়াৰ যিকেইটা আছে সেইটো উল্টাটো মানে শুদ্ধটো ল'ব লাগে হি ষ্টক্স ইন হিজ vivid stripes শুদ্ধটো আছে ক্লিয়াৰ হোৱাট ডেছক্ৰাইব দ্য টাইগাৰ ইন এ জংগল ব্ৰিং হিজ ৰাইট fangs the tiger should be snarling শুদ্ধটো আছে around the horses losing the ball the boy senses his first responsibility the boy's eyes were desperate because he has lost his ball
Amanda was told not to beat Neil. According to Amanda, life in a tower is calm. Human beings are demented with the mania of winning things. Winning things. According to the poet, animals' life is calm and contented. তার পিছৰ কোৱেশ্যন হৈছে according to the poet যে হোক এটো আগতে কৈছো the color of Belinda wagon was red mustard was the name of Belinda's dog kutte don't mind তার পিছৰ কোৱেশ্যন হলে বলা Belinda failed because the virus was well armed তার পিছৰ কোৱেশ্যনত কি কৈছে চোৱা Azabel lived in a room of the 6th floor कितना floor 6th floor the person knocking at the door to সকলে গম পায় the waiter the lady dressed in red made by Eric and Denby was a burglar Horek Denby gave the lady who is a lighter. The footprints were left by Griffin. Griffin became invisible by swallowing a real drug. A junior assistant who did serve a summons. According to the hack driver, Oliver Lutkin's mother was a Fedor. Je hok so, tomaloge question keta sai dia. Okay, Baba, okay. Maya Vini. রাতের বুকু জোড়া দিলা ঠান্ডা লাগিয়াছে মোর So the officer district level at the Golaghat district Khonkona Sawajami already from Golaghat district charge present dia para bola prothom question ti ki ase iman alta falta na kare bola direct question hole polity je hok lamba question huddo to is 140 Lensos days house in the interior valley je hok solitary etur huddo to lamba hoy tumalage pora moi huddo to goise laugh wholeheartedly laughed wholeheartedly when Lenso counted the many in the involved Lenso got angry moi kiyo ko jana tumalage hunile dekhile ekale beshi monot hoy thake bujhe paise kita lamba se keta sailwa illusionor ulta deke hobo je something that appears to be real but is not which word in the option below means কোনটো আছে প্লেস সেন্টার যে inauguration desot ki hobo mahesar যে mahesar a large fresh water fish abounds in the water of river Kaveri tar pisote ki koise so the Kyrgyz are distinct from the Hindu mainstream by their marital traditions, marriage and religious rites. ঠিক আছে তার পিছর কোন আছে how much area কিমান area ছিল 30% percentage কথা আছে ঠিক যে হোক the tea plantations have been compared as a sea of tea bushes ঠিক আছে তার পিছর কোশ্চেন হলো বলা কি কইছে Franzels scoffed because he was amused and tickled at what raspberry shared. Tea was drunk in Europe medicine হিসাবত है Billy thriftily saved street coins Billy and her friends who do slang the last voice is the sound of patrolling cars a dime is the most important very important 2024 SSLC exam 10 cents 10 cents ekta dime kimanta hai epistemology is the study ki hoy the nature of knowledge itself the speaker asked Amanda not to bite her nails who was not always dissatisfied animals Fowler was excited to meet Azabel tar future question hole bola Oliver Lutkins was a hack driver my poor mother is the hook that is Mr. Hall a song or a poem that tells a story about seeing the pirate ink to hobo trickle down to the bottom of the household Billy always used to that is 1 to 4 1 to 4 it was an anonymous ঠিক আছে বাউলা নিচে নাইছে anonymous decision তার ফিচার কোশ্চেন হলে বলা This faith that I have won you is gone who the little faith ঠিক আছে I can depend on the few friends I have যেখিনি মানে আসল হেগটেখিনি বুজালে মানে কি হ'ব দাফে হ'ব he is angry at my failure the train was passing through a dark tunnel tar future question le so if I had been you I would not have called her
again শুদ্ধটো had been হ'ব if I লগত were এটাৰ শুদ্ধটো এইটো হ'ব লাগে confused এইটো হ'ব লাগে if I were you আচ্ছা যি হোক দুটাৰ কোনটো শুদ্ধ তোমালোকে ক'বাচোন দা তাৰপিছত কোৱেশ্যন হলে বলা কি কৈছে the days in my shop শুদ্ধটো sell is Jimmy এইটো শুদ্ধটো attending India is much bigger than Scotland okay Jamshedpur is an industrial city in India yeah most important question है Jamshedpur he took off his shoes এটাৰ শুদ্ধটো হৈছে greater than any of other এটাৰ শুদ্ধটো হৈছে I was not invited to the poetry এটাৰ শুদ্ধটো হৈছে ice feels cold ঠিক আছে ডাইৰেক্ট কৈছে find the correction দিছে এইটো শুদ্ধতৰ so pay attention in your studies এটাৰ শুদ্ধতৰ এইটো Father advised me not to tell a lie. That is, father said to me, "Don't tell a lie." Tarfisot is you as a strength. The stadium was filled with to watch for final match. It was spectators. The pirates poked flagon contained. That is a grog. ठीक है tarfisot को हमने सुना. Okay. এয়া আমি আহি গলো বংগাইগাঁও ডিস্ট্ৰিক্টত যি হোক চ' কুৱেশ্যন কেইটা তোমালোকে চোৱা শুদ্ধটো হৈছে টপ অফ হিল হোৱাট ডিড লেন্সো কম্পেয়াৰ দ্য লাৰ্জ হেল ষ্টনছ উইথ কিউব নিউ কইনছ দ্য ফিল্ড ৱাজ হোৱাইট এজ ইফ কভাৰ্ড উইথ শুদ্ধটো নাই যি হোক তোমালোকে এইকেইটা অলপ ট্ৰাই কৰিবাচোন বল চল দিয়া থাকিলে শুদ্ধ কৰিব পাৰিবা ডিষ্ট্ৰিক্টেই নাই ইয়াত মানে একদম কম দিছে বংগাইগাঁও ডিস্ট্রিক্টত MCQ একদম কম দি দিছে ঠিক আছে আহি যোৱা চৰাইদেউত কোন আছে প্ৰেজেন্ট দিয়াব Lensu compared the quantum of damage with barbar mari ase to flag of clockers what could be seen from Lensu's home to barbar mari the river and the cornfield how can Lensu's house be described in brief to solitude di tinibar paisa iman common nidio a woman did Mandela went to thank but could not his family eto common never for him iman bar pone what was the national anthem sung of eto barbar paisa no kusi ki ligise to kusi hobo jage sikhe little Africa. How old was it? Unique important. How old was the author of Nelson? 80s. It is the monk who live in course where red acre yellow. It must be important. Barbar paisa. Nisarga dama it was 64 acre land. Actually, it yet mane word yakihot dise spelling at dise. What is repelling going down to cliff by sliding a rock previous question is when was the tea first drunk 2700 BC the word beverage means a refreshing drink previous question hole bola who is sporting it the mate July hobo what did it doesn't things for sale what was the timing of the afternoon nap taken by Billy's mother 1 PM to 4 PM it agote paiso bearing his white fangs who his clothes who does a long sharp teeth Amanda is not it most important hoy amazing how is life in the tower according to Amanda it agote paiso peaceful and tranquil in the poem animals the word token means birds as it one hai ঠিক আছে তার পিছৰ কোৱেশ্চন হলো বলা who looks at the animals for a long time Walt Whitman giving another ball to the boy is worthless তার পিছৰ কোৱেশ্চনটো শুদ্ধটো the ball from it is a means of exchange who is the I in the poem the ball fame a poet who is described the most timid of all the dragon following the polar is following as well ঠিক আছে তার পিছৰ কোৱেশ্চন হলো বলা Max became nervous because he thought the police had come. Harris then went for the lady of the house who accompanied the lawyer in his second revenue million. A man who knew Lutkin. What do you mean by the word hysteric? An exaggerated reaction. According to Bill Lutkins, plays at
lot of poker. What does the phrase all at once mean? Simultaneously. By the next month, we shall the beef complete the project. Who stands whose tense is used to the present and definite tense. ठीक है express general truths and facts. Do not insult the poor. Let the poor not be oppressive voice নিব কৈছে home the যে হোক into change into facility who is looked for him. He does well. to combine নিব কৈছে দিয়াই নাই তোমালোকে কৰিব এইটো who we should inform this all of them. এইটো হ'ব both of sisters যে হোক তাৰপিছৰ কোৱেশ্চনৰ এনসাৰ হ'ব He said, "Are you free this afternoon?" তাৰপিছত কোৱেশ্চনটো হৈছে A তাৰপিছত হৈছে ৰেভেন তোমালোকে এইটো কোৱেশ্চন পঢ়া এইটো পঢ়া গিভেন যে হোক তোমালোকে এটা আৰু কি কম চাই যোৱা ঠিক আছে অ'কে অ'কে এই আমি আহি গৈছোঁ গোৱালপাৰা গোৱালপাৰা জুবিন দাৰ এটা গান আছে ন সৰি आँख नवे दम फासा नवे बोइसा दुंगाई सेकन पानी रे most amazing place the গোৱালপাৰা কোন আছে গোৱালপাৰা কথা বহুত ভাল লাগে সং কেটা present day for me from already গোৱালপাৰা district ঠিক আছে প্ৰথম কোৱেশ্চনটো হৈছে the word only one in the entire valley mean এটো দুটো solidarity gratitude তাৰপিছটো lens was on ox of a man because he was very fat like an ox but an man the field of corn dotted it was the flowers were scattered across how does Nelson Mandela define the meaning of courage it is triumph over fear triumph over fear What does Mandela says does depth of operation create highest of character to most important according to Mandela what is the greatest wealth of the nation people what comes more naturally of the land women love it to love and non-racial government means which is not based on skin color course is famous most important coffee which is the best time of the year September to March barbar ahi ase tarpisor question holo bola what is the traditional corrugate most important hospitality where was the tea first done eta to jahogole jana sai na etar hote to is I lights biman poa nai who was speaking eta to barbar night poa nai dobar hoise tea vendor what was herrick then beto paiso small of flower one allergy cure karone asile small of flowers karone what was herrick then beto in the jail clean floor what was the piece of evidence against herrick then became his fingerprint tarpisor question hole bola Horek Denby was found reading goteketa horek mari ase Horek Denby to tomaloke soason lock maker who was standing mane jikini de etar pora mane milai di die buje paise eta hobe ki Max how did Fuller really it was boring Max became nervous because he thought the police ahibe boli nervous hoye asile actually the door was knocked Henry the waiter tar pisor question eta ase confident and freedom asile kar in the main contrasting idea suggested in the poem we try getting the is that of confinement of freedom the last voice that the tiger in the cage hears is of the patrolling cars the tiger's brilliant eyes reveal that he hopes to be free and in the wild someday they say wealthy and strong healthy and strong Ahmad was a moody girl they yearned for freedom to nai তোমালোকে তো কবাজন স্যার 31 নম্বরের উত্তর এটা বিশেষ করে তোমাল গোৱালপাৰা কেজনক দিছে গোৱালপাৰা what mania do human beings suffer from mania of possessing things যি হোক এটা হদ what is the meaning of wine shout cry দুটা দি আছে দেখুন according কোনটো হদ তোমালোকে কনফার্ম কৰিবা according to the poet of which of these the wave the poet uses the ball carry free where was the boy starting down the harbor where does the poet decide not to console the boy it will be of no use
Section C ahi joa. The teacher gave us much good advice. The examination is compulsory for all students. So eketa so ya kebal mane MCQ dise gote keta buji paise. The old man lives from hand to mouth. The boy is sitting at his reading table. Je hok eketa sai dia. Okay bala etia highlight andi district le bala direct MCQ ta hejo ki ko se je the house there is the only one in the interior valley ulta to likhibo lage hoto to say an area of low land between hills or mountains ঠিক আছে তার পিছত বলা কি কইছে এটো যে হক লম্বা কোশ্চেন হয় তোমালকে পঢ়ি পেলা এটো শুদ্ধ মাৰি দিবা যে lonely টেৰেবিন হোবা ভাৰিয়া ইয়া অক্ষয় কুমাৰ গান হয় না line in life every man has twin obligations so to is to twin obligation tar fisher question hole bola ki koise the smallest district of Karnataka is Karago fisher question the inauguration ceremony took place in the Onion Buildings amphitheater who is Pretoria where was Pranjal's father post as a manager of a tea garden who is Dekebari tea estate ঠিক আছে tar fisher question is how did Bali gather many new unusual experiences by watching the street which incident made Valley said who to say the dead cow tar before question hole bola who always boiled water for drinking it as mentioned in the ki koise je prose price tea from Assam to say a Chinese emperor ঠিক আছে tar question koise what are the activities available in course who to say all of this মানে গটে কেটা what item the clothing is a hogo the west belt kupia episode of the is a dash was shown in as the first deputy president of South Africa to the Thabo Mbeki most important question and unique how does the boy losing his ball grave stricken and responsible the dragon was named as custard as he was covered what type of man was Griffin both mane gote geta A aru B koise brilliant scientist take is lowless person and brilliant scientist where was the narrator sent to save someone's one Oliver Lutkins eto uttor to hoise country village new million what is new million was the usable profession what was the secret agent fisher question is choose the word the rhymes future case state এনেকুৱা rhyming word আহিবই তোমালকে rhyming word কেটা ভালদৰে চাবা এটা আহিবই most important তার মানে এটি ইম্পর্টেন্ট দিছে the field was white as if covered with salt দ্বারা covered গেছিল but he is locked in a concrete the যে হোক the case ফিসটো হদটো আছে complexity name the literary হদটো আছে alliteration Griffin came to the village I think how is silence described in the poem Amanda Golden who is the poet of the ball poem John Berryman what mania do human beings to mania of possessing thing who is the guest in the story the midnight visitor Fuller the young lady who met Horik Denby was in a dress red তার পিছর কোশ্চেন হলো বলা the words sigh and shiny are Chinese words Chinese word hobo sini mini she seems to be a European ইউ নিচিনা উচ্চারণ হলে মনত ৰাখিবা এ হ'ব যদি ইউ আৰ নিচিনা হয় যে আমব্ৰেলা হেটোত কি হ'ব এন হ'ব ওকে she has dash experience in মানে to a little হ'ব they on the match without কি হবে to any on the match yet more confused আছে এটি হতে তো কবাসন ইনি হয় নাকি she walk dash across the bridge take the book off the table the mother is blind to her children falls if I dash of earth it has been known কি হ'ব no যেহেতু no লগত আইন লগাব নোৱাৰে সেই কাৰণে কি has been known ঠিক আছে তার পিছতো হ'ব by home is তার পিছতো হ'ব someone has stolen my purse who is sentence represent direct speech she said I am tried direct speech to control হ'ব
Whose sentence represent direct speech? It কোনটো মানে direct speech আছে এটাই কৈছে she যে হোক এটাৰ উত্তৰটো হ'ব see the policeman asked তাৰ পিছতে কৈছে উত্তৰটো হ'ব a তাৰ পিছতে the days of aeronautical scenery please it হ'ব put out the lights when we leave the room তাৰ পিছতে a young adapt to change easily ঠিক আছে তাৰ পিছৰ কোৱেশ্চন কেইটা চোৱা okay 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 আহি যোৱা কোকৰাঝাৰত a letter to God was written by jail funds কোনে লিখিছিল jail funds নে fontes হ'ব এইটো ক'বা the conflict in the story a letter to God is between humans and nature কি হ'ব humans and nature কোকৰাঝাৰ হয় Lensu began to read a letter on Sunday at daybreak The inauguration ceremony of Nelson Mandela took place on 10th May to 1994 most important হয়তো বারবার আহি আছে এটো নাম নাহে ইমান important নাই a political system that separates people according to their race known to apartheid Chevron is a feathered in the shape of a বিরাকৃতি the Korji homes are famous for the tradition it hospitality it barbar আছে দে এটো barbar আছে the traditional dress worn by the Kadavas is known as kuphiya The bravery of the Korji people is recognized in modern India by all of them. Tea was fast rank in Asia, Africa. এনেকৈ আহিলে এছিয়াতে দিবই লাগিব ন আৰু ইণ্ডিয়াৰ ভিতৰত তেল আসাম দিব লাগিব ঠিক আছে আৰু যদি দেহাৰ ভিতৰত অখে যি হোক তাৰ পিছৰ কোৱেশ্চন হল বলা হুইচ পিৰিয়ড অফ এ ইয়াৰ ইয়েলছ যি হোক টু বেশ উত্তৰটো মে টু জুলাই Pranjal did not share Rajveer's excitement because he was born and brought up on a plantation. Future question of the conductor calls Veli madam because she behaves like a grown up lady. Veli did not like to make friends with the elderly woman because the woman was strongly repulsive. The future question is it was the slack time. A time when there is not much work. Stop the bus. Attitude of Peli expressed is her in the sentence is commanding. Amanda is the teenager in the known from the instructions given to her. Where lambs plump deer first here the Italist word refers. Italist word refer to healthy. But Custard cried for a nice chef. The race. When casual to race. The epistemology it was the lose. In the world of possessions means world of materialism. Materialism. The poet wishes to live with animals because the animals are so placid and self-content. The physical the poet of the poem Animals is Walt Whitman. কি কম মোৰ ঘৰে আছে এক ঘণ্টা পরে হৈ যাব বক বক কথা কৈ আছে কি কম আৰু স্কুলত গৈ 5টা মান ক্লাস কৰাব লাগিব কই ফেলে টিউচন আছে আজি হোক তোমালোকে দোয়া আশীৰ্বাদ কৰিবাও Fowler was disappointed to see as well to all of them গোটে কেইটা মানে হদ্দ in the story of the midnight visitor to all of them one গোটে কেইটা হদ্দ Horek then be to amazing article what was Horek the allergy to get small for barbar mari আছে রে barbar and Griffin can be considered as a lawless person because it is he set his lender's house on fire let can see all of the above so who we have a holiday on Sunday preposition man does not live by bread alone each of the participants will be given a certificate tar pichor question hoise it is over can you lend me some can you it hobo এটোৰ ওপৰত মোৰ 99% ডাউট আছে এটো 99% মানে হোৱাৰ সন্দেহ আছে আৰু এটো 1% হোৱাৰ সন্দেহ নাই 1% আছে কি কম আৰু তোমালোকে কোৱাচোন এটো কোন এটো হ'ব choose the option having correct I wish I am dead I wish I হহার কো কথা নাই ও দুখ লগা কথা
তাৰপিছত কুৱেশ্যন উত্তৰটো হৈছে বি নম্বৰ ঠিক আছে তাৰপিছত কুৱেশ্যন হ'ল বলা ডু ইউ নো এইটো শুদ্ধ উত্তৰ চুজ দ্য কাৰেক্ট চেণ্টেন্স এইটো ওৱান অফ দ্য গাৰ্লছ ইজ এবচেণ্ট তাৰ ফাইণ্ড ৱাট ডেট মিনছ আনএবল টু ৰিড এইটো হৈছে ইলিগেল ইলিজিবল চুজ দ্য এইটো হৈছে ৰিচেণ্টলি তাৰ কমপ্লিট এইটো ডেট ৱেনেছডে ইজ দ্য বেষ্ট পলিচি ঠিক আছে 41 নম্বৰ হোৱাই ৱাৰ এইটো শুদ্ধ উত্তৰ 42 নম্বৰ ইজ টি লাইকড 43 নম্বৰ পিপল প্লে ফুটবল ঠিক আছে তাৰপিছত কুৱেশ্যনটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব বি দ্য বেবি ইজ ভেৰি ৱেক টু ৱৰ্ক তাৰপিছত কুৱেশ্যনটো হ'ব এনি ওৱান অফ দ্য এবাভ ঠিক আছে কুৱেশ্যন কেইটা চাই দিয়া অ'কে ব'লা এতিয়া আমি লখিমপুৰত অলপ যাওঁগৈ তাত ৰেষ্ট লৈ কিবা খাই চাই আকৌ গাড়ীত উঠোগৈ ন টাইম নষ্ট কৰি লাভ নাই দেই এক্সামো বেছি দিন নাই ঠিক আছে ব'লা কি কৈছে প্ৰথম কুৱেশ্যনটো যে দ্য মিনিং অফ দ্য ৱৰ্ড মেটাফৰ ইজ কম্পেয়াৰ Lensu showed no surprise at all on seeing the money because he had faith in God. ঠিক আছে তাৰপিছত কুৱেশ্যনত কি কৈছে what lesson do you learn from the sudden change of lenses কল যে শুদ্ধটো হৈছে nothing is permanent in the world তাৰপিছত শুদ্ধটো হৈছে black red green blue and gold যি হওক মই স্পীডত অলপ কৈ দিওঁ তোমালোকে কুৱেশ্যন কেইটা চোৱা লম্বা কেইটা মই নকওঁ এইটো দুই নম্বৰ শুদ্ধ উত্তৰ ৰবাৰ্ট হ'ব of their humanity both the oppressed on oppressor শুদ্ধটো হৈছে traditional dance and course শুদ্ধটো হৈছে দুই নম্বৰ to enjoy the splash and the ripples তাৰপিছত কুৱেশ্যন হ'লে বলা কি কৈছে a climb to whose hills gives you a panoramic যি শুদ্ধটো হৈছে ব্ৰহ্মগিৰি though he is born in Assam Pranjal has less interest about tea than Rajbir hoy the most of the people has less interest in their closed things ঠিক আছে ওচৰত থকা বস্তু কি কাম আৰু তাৰপিছতটো দুই নম্বৰ তাৰপিছতটো হৈছে বি নম্বৰ তাৰপিছতটো হৈছে কেনভাছ প্লান্ট এইটো কৈ দিওঁ বেলি ফাউণ্ড হাৰ ভিউ কাট অফ বাই কেনভাছ ফিল্ড মই যেন কৈছোঁ শুনিলে তোমালোকৰ মনত থাকিব বেলিজ ৰিটাৰ্ণিং জাৰ্ণি ৱাজ এ ভেৰি পেইনফুল জাৰ্ণি হয় শ্বি শ্বো দ্য ডেড বডি অফ দ্য য়ং কাউ মানে একদম মানে কম বয়সীয়া গৰুৰ ডেড বডি দেখিলে where does the tiger ignore the visitors this case limits the strength of the tiger where does Amanda live when her mother is speaking to her in her imaginary world how does you know that Amanda is a teenager there are acne in her face তাৰপিছৰ কুৱেশ্যন হ'লে বলা কি কৈছে দ্য poet felt uncomfortable with human because there are complicated and false do you think that we must turn into animals no we can not live like them the poet says that money is external because with money we cannot buy everything we can always live heavily the boys failing after losing the volleys he learned the meaning of loss তাৰপিছৰ কুৱেশ্যনটোৰ শুদ্ধটো something it is necessary to lose something to ourselves in the possessions of world because it makes us responsible পিছৰ কুৱেশ্যনত বলা কি কৈছে যি হওক এইকেইটা তোমালোকে চাই যোৱা ক'ত আছিলোঁ মই পাহৰি গৈছোঁ এতিয়া কমপ্লিকেটেড এইটো এইকেইটা চাই যাওঁগৈ অলপ লম্বা আছে তোমালোকে চাই দিয়া ঠিক আছে অ'কে তেতিয়াহ'লে তাৰ পিছৰ কুৱেশ্যনত কি কৈছে এইকেইটা চোৱা do you think we must no because এইটো তোমালোকে চাই where the two boys they so nobody তাৰপিছৰ কুৱেশ্যন no because এইটো তাৰপিছত এইটো চোৱা I wrote to all my friends but only to a few ঠিক আছে this is the time we go এইটো we went home they guest arrived before the dinner was set এইটো ফাৰ্ষ্ট ইনডিফিনিট ফাৰ্ষ্ট পাৰফেক্ট হ'ব ঠিক আছে ফাৰ্ষ্ট ইনডিফিনিটি দেখিছে দেখোন এইটো হ'ব লাগে মোৰ ডাউট হয় the guest arrived before চাবাচোন মোৰ ডাউট এইটো হ'ব লাগে হে the guest before পিছত যদি ফাৰ্ষ্ট ইনডিফিনিট আগৰটোতো ফাৰ্ষ্ট পাৰফেক্ট হ'ব লাগে ন তাৰপিছতো চোৱা my book has been lost এইটো কি হ'ব I have lost my book I have the change the voice my book has been lost I have lost my
I have lost my book. তাৰপিছত can it be done? ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে can anyone do it? ঠিক আছে তাৰপিছত কোৱেশ্যনত চোৱা অলপ চলপ প্ৰব্লেম থাকিলে শুদ্ধ কৰি ল'বা ঠিক আছে ওকে আহি যোৱা মাজুলী ডিষ্ট্ৰিক্ট ইয়াত এটা কথা কি জানা এইটো মই একচুৱেলি চোৱা নাছিলোঁ যে ৰাউণ্ড দিয়া কেইটা বেলেগ এটা ল'ৰাক দিয়া হৈছিলে চাই দিছে একচুৱেলি তোমালোকৰ ৰাউণ্ডটোত নাচাবা ইয়াত ৰাউণ্ডটো যিকেইটা ৰাইট চেণ্টেঞ্চ এইকেইটা চাবা চ' প্ৰথম কুৱেশ্যনটো যে ইট হিজ ছেকেণ্ড লেটাৰ টু গড লেঞ্চ' আস্ক টু গড টু চেণ্ড 30 প্ৰচেছ কিমান আছিলে 30 প্ৰচেছ ঠিক আছে তাৰপিছত কুৱেশ্যনটো বোলা হোৱাট টাইপ অফ কনফিডেঞ্চ ডাজ বোলা যিকেইটা মই তোমালোকক দেখুৱাই দিম ইয়াত ৰাউণ্ড দি আছে ৰাইট চেণ্টেঞ্চ ৰঙা কলা সকলো পেনে দি আছে মই তোমালোকক যিকেইটা দেখুৱাইছোঁ সেইকেইটা চাবা মাজুলীৰ পৰা যে ইন হিজ ছেকেণ্ড লেটাৰ টু গড এটা 30 পেজেছ হোৱাট টাইপ অফ দ্য কনফ্লিক্ট এইটো হ'ব এ আৰু মানে এক আৰু দুই শুদ্ধ হুইচ অফ দ্য ফলোইং ষ্টেটমেণ্ট এইটো কোনটো শুদ্ধ মানে কৈছে ইয়াত হৈছে এক আৰু তিনিটো শুদ্ধ সেইকাৰণে তাৰমানে ডিটো শুদ্ধ তাৰপিছত কৈছে হোৱাট কালাৰ্ছ ডজ এইটো সকলোৱে জানে ব্লেক ৰেড গ্ৰীণ ব্লু গ'ল্ড এইটো মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট হয় চাউথ আফ্ৰিকা ফ্লেগটো এইটো চোৱা গোটেইকেইটা ৰিলেটেড হিচাপত আছে এইটো 2 নম্বৰ শুদ্ধ হোৱাট ইজ মেণ্ডেলাছ ৰিয়েলাইজেশ্যন অফ হিজ বয়হুড ফ্ৰীডম এইটো হৈছে দুটাৰ ইট ৱাজ ইলুশ্যন ঠিক আছে তাৰপিছত কুৱেশ্যন ল'বলৈ কি কৈছে হুইচ ইজ দ্য বেষ্ট টাইম অফ দ্য ভিজিট এইটোতো সকলোৱে জানে ছেপ্টেম্বৰ টু মাৰ্চ আৰু এইটো এ আৰু কোনটো শুদ্ধ কোনটো কি সেইটো শুদ্ধটো হৈছে বথ এ এণ্ড আৰ আৰ্টৰ হয় তাৰ হোৱাট ইজ এ বেনাছ এইটো এইটো শুদ্ধটো হৈছে ৰানিং ইনটু বাধিষ্ট মংছ হুইচ ইজ দ্য ছেকেণ্ড ফ্লাছ অফ স্পৰ্টিং ফেৰ এইটোতো সকলোৱে জানে মে টু জুলাই আৰু বাৰ মাৰি আছে ইম্পৰ্টেণ্ট হয় কনচিডাৰ দ্য ষ্টেটমেণ্ট এক এণ্ড 1 and 2 about ৰাজবীৰ এইটো হ'ব আই ইজ ফলছ এণ্ড 2 ইজ ট্ৰু মানে ইয়াত একটো শুদ্ধ আৰু দুইটো ভুল সেইটোৱে কৈছে প্ৰাঞ্জল এণ্ড ৰাজবীৰ ৱেৰ গোয়িং টু দিল্লী টু আছাম ঠিক আছে হোৱাই ডিড বেলি আস্ক এ ফিউ ডিছক্ৰেট কুৱেশ্যনছ এইটো হ'ব টু ন' দ্য ডিটেইলছ এবাউট দ্য বাছ জাৰ্ণি ঠিক আছে তাৰপিছত দেয়াৰ অলপ চলপ যদি প্ৰব্লেম হয় তোমালোকে ক'বাচোন এইটো বেলেগ এটা ষ্টুডেণ্টে মানে এনেকুৱা কৰিছিলে চ' দেয়াৰ্ছ ন' বডি হেয়াৰ এইটো শুদ্ধটো হৈছে প্ৰাউডলি ইন দ্য পয়েম এটা ইন দ্য যিটো শুদ্ধ হৈছে ইম্পৰ্টেঞ্চ অফ ফ্ৰীডম পিছত কৈছে হোৱাট মেড আমাণ্ডা চাল্কি এণ্ড মাডি হোৱেন হাৰ এইটো শুদ্ধটোৰ 1 নম্বৰ তাৰপিছত কুৱেশ্যন কৈছে হু ইজ প্ৰাঞ্জলিটো দ্য উৎসৱ I wonder where they get it with the tourist versus and good qualities. I think I could turn and live with animals. This is example. It was a repetition. He was it whole lombas it because caster it with the to understanding the meaning of loss. What was the reaction of the boy at the loss of his ball? It said what according to the acquire good habits. Sorry, it no it the barlows. What was Fowler? It was the hobo sight for a man with pistol. The boys went to the trouble. The young lady. Max entered assembled rooms with the help of hotel authority through the main door. The hobo B number. ঠিক আছে তাৰপিছৰ question চোৱা where was the center যি হোক এটাৰ শুদ্ধ উত্তৰ ইয়াত আছে ড্ৰিলেন ঠিক আছে তাৰপিছত কোনটো শুদ্ধ উত্তৰ 1 3 and 4 ঠিক আছে এৰেঞ্জ এইটো উত্তৰ এ নম্বৰ মানে কোনৰ লগত কোনটো মিল আছে ৰিলেটেড আছে I have to finish this task by tonight. The union has decided call of the strike. Please give me the time of finish the work. Some time of some lava. It is mass of dear property. তাৰপিছত হৈছে the rest it হ'ব the newspaper affair. It কি হ'ব the newspaper affairs 2 is a week. তাৰপিছত এটা promise should be kept. তাৰপিছত my father যি হওক চাইলা তাৰপিছত 28 নম্বৰ ডি নম্বৰ হ'ব 39 নম্বৰ ডি নম্বৰ হ'ব 40 নম্বৰ ডি নম্বৰ হ'ব 41 নম্বৰ সি নম্বৰ হ'ব একেটা চাই লোৱা নাই কৰিবা ওকে এটা আহি গৈছে মোষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যন একচুৱেলি অসমৰ নগৰ কুৱেশ্যন কেইটা অলপ বেছি কমন পাৰে বুজি পাইছা চ' হোৱাট ইজ দ্য মিনিং অফ দ্য আণ্ডাৰলাইনিং ৱৰ্ডছ ডাউন
ঠিক আছে তাৰপিছত belly found the omen oscillatory revolves it was disgusting and stares with brilliant eyes bright at them it সকলে যেন গমি পাইছে বাৰবাৰ আহিছে 10 cent এটো most important হয় shows the false statement it was belly is a ground of lady মানে কি কৈছে false statement ওলাব গৈছে 5 নম্বৰ হৈছে 1 and 3 মানে b নম্বৰ হদ they came Europe এটা তো 16th century জানা বারবার মারি আছে according to Amanda life in a tower is triangle এটো বারবার মারি আছে ইম্পর্টেন্ট হয় তার পিছৰ কোশ্চেন হলে বলা কি কৈছে the name of the little black kitten in পিছত কৈছে যে what did Lenzo hope it most important a down for great souls Oliver Tambos to the long decades of operation and brutality it হতে ধরে লাগে ঠিক আছে who were waiting for Pranjal and Rajbir at the station Pranjal's parents ঠিক আছে তার পিছত বলা Bailey's tiny was it most important বারবার আছে in the poem it was a piston in both the hand the poem animals is composed by John can say women বারবার আহনে Gorky people are famous for the tradition it hospitality eto বারবার মারি আছে how many obligations that twin obligations which period of the year eto বারবার আইছে কিন্তু মেটো জলে এফএস এটো 4-5 বার আই গেছে failing of loss ঠিক আছে 20 নম্বর কইছে select the items je hok to hoise to diai nei tomaloke koba the name of the river of course it was a Kaveri what did Rajbir and Pranjal see in the train T where is the India's largest Tibetan settlement Villa Coffee why did Lenzo read a second letter to God as the two send him to remaining money Future question of bola ki what does the baji hok the that how to stand tar future question dia nai answer koba Kufia is won by Arabs 29 to B number হদ্দ দেখিছা তার পিছৰ কোশ্চেন হলে বলা a violent tropical storm in which it typhoon the rhyming word of Gator হদ্দটো Friday where was Azabel's room situated in the hotel 6th floor eto most important barbar ahese for what did Griffin enter the most for one important nai barbar ahana kintu why did Horek then by eto kinta ahese the busy expensive the buy expensive and rare box why did the hack driver take the narrator first of all nai dekon tomaloke kopato this is anonymous eto to anonymous ni sina aise anonymous hole to e hole ten en hobo we have only hile a few ahiboi he will jump on Sason offer don't be at any hobo asat any nai don't be angry eto tomaloke koba I have not taken my dinner yet Indians live in Indians বহু বছর নাইকান যুদ্ধ যাইতে হবো এগুলো তোমালোকে সব আরো করিবা ঠিক আছে ওকে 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 তার পিছৰ ডিস্ট্রিক্ট হলে বলা শিৱসাগৰ ডিস্ট্রিক্টত কি আছে চ the field was white as if covered with salt most important barbar ase why did Lenzo read the second it barbar ase to ask for 30 verses what always promised a god harvest in Lenzo the reef confoiled dotted with flowers eto barbar ben tini sari bar ase imane bana what kind of action eto cartel eto haine what become the greater hunger for the freedom of his people what can never be count or revert eto lamba keta tomaloke sabajon eto hodur bi from where do the animals are in course keep a watchful eye on the trekkers so that walking trails tar pichor question to what is the district headquarter of course so that is Mangalore what was the dwarfing the teeny planes tail study set trees and the word sigh and say sign hoba what was Rajbir keener on doing
to read detective stories. তাৰপিছত কোৱেশ্যনটো উত্তৰ এ তাৰপিছতো so merry go around b তাৰপিছতো what did Amanda yearn for এইটো বাৰবাৰ আছে freedom where does Amanda pattern এইটো ইমান আহা নাই দুই তিনিবাৰ আছে the estate who is ignoring the visit most important হয় the tiger in the cage what do animals bring to the vet তো কেনছে ইমান বাৰ আহা নাই এইটো চাই বি নম্বৰ উত্তৰ ঠিক আছে তাৰপিছৰ কোৱেশ্যনলৈ গলা What is the boy in T-ball form? To turn his first responsibility to serve as a high মানে যিকেইটা অলপ বেছিক যিকেইটা ইম্পৰ্টেণ্ট হয় how does the boy feel when he loses his ball upset he is learning to rigid home mount for the date the pirate no on who was Max the policeman Max কোন আছিল the policeman ঠিক আছে তাৰপিছৰ কোৱেশ্যন বলা who was described the having it Max Herrick then এইটো আহা নাই important নাই librarians who were the only folks who missed seeing the lawyer Gustav the barber what did Griffin present to a sec whom did Griffin to clergyman my brother is studying in an European university rule unisonally a busy person has a little time to waste ঠিক আছে শুদ্ধ শুদ্ধ হলে তোমালোকে কৈ দিবা তাৰপিছৰ কোৱেশ্যনটো চোৱা she is gift with a sweet voice a greedy man bankers after money the bride wife could not complete the poverty the police had to open fire that disperse the unruly crowd hai তাৰপিছৰ কোৱেশ্যনটো কি আছে চোৱা তোমালোকে চোৱা অলৰেডি he jumped off the bus while it was moving ঠিক আছে চোৱা কেইটা উত্তৰ ওকে তাৰপিছৰ কোৱেশ্যন কেইটা চাই দিয়া গ্ৰামাৰ কেইটা ভুল হলে তোমালোকে কৈ দিবা কৰি দিবা ওকে ঠিক আছে আজিলৈ এইখানি তথাপি কেইটামান ডিষ্ট্ৰিক্ট ৰৈ গৈছে বহুত লম্বা হৈ আছে মোৰ আৰু কি কম অৱস্থা বেয়া হৈ গৈছে ওকে থেংক ইউ টাটা গুড বাই